Je t'avais dit de faire attention. Je ne te l'avais pas dit, peut-être. Winfried, Bertram, vous ne semblez guère d'humeur à faire la fête? Tu peux le dire, je suis furieuse. Mon crétin de fils a libéré le bétail destiné à la fête. Il l'a laissé partir. Tu l'as laissé filer? Pourquoi? Si je te disais que c'est parce que je suis un rebelle qui se moque des règles, tu me croirais? Et si je te disais qu'alors que je menais ces bêtes paître une dernière fois, une des vaches m'a lancé un regard bizarre qui m'a fait peur. Ça, je peux le croire. Vous voulez que je ramène ces bêtes? Emmène Bertram avec toi. Tu pourras le protéger de ce terrifiant bétail. En route, va avec Eivor. Bon, d'accord. Où étais-tu quand cette vache t'a fait peur? Sur l'autre rive. Par là. La plupart du temps, je n'ai pas peur des bêtes. Mais celle-là m'a lancé un de ses regards. J'ai cru qu'elle allait m'attaquer. Ces vaches font leur Eh taille. bien, peut-être est-ce l'occasion de surmonter cette peur dont tu te dis dépourvu. C'est là que ça s'est passé. Les bêtes ne devraient pas être loin. Très bien. Alors tâchons de les trouver. Montre-moi. En voilà une. Et si on transformait ça en partie de chasse? Si on la tue maintenant, ça fera de la viande fraîche pour la fête. D'accord. Mais je n'approcherai pas trop. Quand on te voit, ça a l'air facile. C'est parce que ça l'est. Maintenant, rapportons la viande. On dirait que tu n'as jamais chassé de ta vie. C'est étrange pour un fils de paysan. Maïda m'a dit la même chose. Elle aime aller chasser le lapin et le faisan. Je lui ai proposé de l'aider. Et qu'est-ce qu'elle t'a répondu? Elle a ri. Quand je lui ai dit que j'étais sérieux, elle a répondu qu'elle serait ravie de ma compagnie. Mais j'ai refusé. Je me suis senti honteux. Ah, je vois. Très bien. Une de moins. Ce qui veut dire qu'il en reste 3. Est-ce que tu trouves étrange que je ne sache pas chasser? Je trouve cela inhabituel. Je serais ravi de t'apprendre, Bertram. Même si j'imagine que tu préférerais que ce soit Maïda qui le fasse. Non. Je crois que je préférerais apprendre auprès de toi. Alors suis-moi. Et ouvre l'œil. Nous devons retrouver tes bêtes. J'ai besoin de ta vue, mon ami. Regarde, Bertram. Voilà une autre vache. Et ta première leçon. Très bien. Montre-moi. Je comprends que ça t'intimide. Même domestiqués, les animaux ne manquent pas de force. C'est pour cela que même si on les tue pour les manger, il faut faire preuve de respect. Je ne te reproche pas ta peur. Merci. Mais j'aimerais m'en débarrasser.
Je me sens idiot. Bertram, dis-moi plus sur Maïda. Tu as l'air très épris. Oh, oui. Elle est extraordinaire. Elle me fait toujours rire. Et elle chasse très bien. Elle est douée, forte et, tu sais, jolie aussi. Tu l'aimes beaucoup, on dirait. Imagine ce qu'elle doit ressentir, hein? Courtisée par un nigo qui a peur des vaches. Je ne suis pas un expert de la traque, mais observer Sinine m'apprend beaucoup, grâce à sa façon de suivre des pistes. Des pistes? Ah... Une fois, j'ai marché dans le fumier et j'ai laissé des traces dans toute la maison. Mon père était furieux. Et il m'a retrouvé sans peine. Tu vois, tu as la traque dans le sang. Va voir, Céline. Inspecte les alentours, Céline. Montre-moi ces terres, mon ami. Maintenant, apprends à tendre l'arc. La flèche sur la corde. Tu la tires, tu inspires, tu vises, et tu la lâches. À t'entendre, il n'y a rien de plus facile. J'espère que ça ne t'ennuie pas trop de devoir t'occuper de moi aujourd'hui. Et rattraper mes bêtises. Ah, cela faisait longtemps que je n'avais pas eu une journée aussi reposante. Là! Je vois la dernière! Bien joué. Te voilà devenu tracker. C'est peut-être ça ton vrai rôle. Traquer pour Maïda. Bertram! Oh, puissant! Tu as vu ça, Ivor? Il m'a fallu un moment pour le croire. Beau travail, peureux des bœufs. Tu as triomphé de ton ennemi. Je t'en prie, ne m'afflige pas de ce surnom. Merci, Eivor. C'est plus difficile que je ne l'imaginais. Maïda n'en reviendra pas. Et ma mère non plus. Bertram, tu as vraiment été effrayé par une vache? Je trouve ça étonnant pour un fils d'éleveur. Si je te dis ce qui s'est vraiment passé, tu ne le répéteras pas? C'est promis. C'est à cause de Maïda.
Elle dit toujours que je suis doux et gentil, agréable et aimable. Bah, c'est bien tout ça. Mais non! Qui aime la gentillesse? Je veux être courageux et viril. Je me suis dit qu'en laissant partir les bêtes, je pourrais les chasser. Et lui montrer que je suis un homme. Un vrai. Alors, j'ai pris mon arc. Mais cette vache m'a regardé. Et là, j'ai pris peur. Ça, au moins, c'était vrai. Il n'y a aucun mal à avoir bon cœur. Je suis sûr que si Maïda t'apprécie, c'est parce que tu es gentil, et pas en dépit de ta bonté. Merci, Eivor. J'espère que tu as raison. Mais j'aimerais bien pouvoir me vanter. Rien qu'un peu. Je n'ai pas osé le demander à Maïda, mais... Est-ce qu'il t'arrive d'être triste pour le gibier? De le faire tant souffrir? Je cherche au contraire à éviter sa souffrance. Je vise le cœur, pour que sa mort soit rapide. Je crains de n'avoir jamais autant de talent. Maïda est comme toi. À chaque tir, elle tue. Sur le coup. Bonjour, Eivor. Bertram, tu as réussi à ne pas te faire mal? Winfried, ton fils a un nouveau surnom. Terreur des bêtes. Terreur des bêtes? Oh, si tu m'avais vu là-bas, mère. La peur incarnée, flèche à la main. Mais il faut que je file. Filer? Mais où? Je veux que Maïda me voie tant que le sang est encore frais. Je te retrouverai au festin. Eh bien, merci beaucoup, Eivor. Quoi que tu aies pu faire, j'en suis heureuse. Becca, j'ai trouvé une autre anomalie. C'est le nom qu'on leur donne alors? Et un autre paquet de données. Je le chope? S'il ressemble au dernier, absolument.
Maîtriser le courant. Laisse-le t'emporter. Risque de me toucher. En attendant d'avoir le sérum, c'est tout ce que l'on peut faire. Je ne vais pas demander au fou pour moi. Comment il ne m'écouterait pas. Et je préfère voir notre monde annihilé plutôt que me mettre à genoux devant cet homme. Dis, est-ce que t'entends les mêmes voix que moi? Je vois pas ce que tu veux dire. Tout est silencieux ici. Ah. Bon, je suis au 2e paquet. T'es prête? Oui, c'est bon. J'ai les données. Je les envoie. La caverne de Bjorn dans Sanglante ne devrait pas être loin. Thor me fait profiter de sa force. Ce doit être Bjorn, le berserker. Les yeux n'oublieront jamais cette vision. Tes cheveux si beaux, chantent ton combat. Toi la peau d'ours, orgueil de loup, sang dans le cou. Je combats pour la gloire, mordeur de bouclier, briseur de murs né dans le tumulte. Bientôt, Alfie. Bientôt. Un homme qui combat accompagné d'un grand ours blanc. Tu es Bjorn dans Sanglante. Demande aux morts. Que te disent-ils? Ils disent... Nous ne voulons pas de changeurs de peau par ici. Ils voulaient ma mort. Ils n'étaient pas les premiers. Et toi, tu es venu te forger un nom au combat? Un cadavre de plus sur mon seuil ne me dérangera pas. Je ne suis pas venu t'affronter, Bjorn. Je suis Eivor, du clan du Grand Corbeau. Et je viens t'offrir une place dans notre halle. Je n'ai pas de clan. Et je n'en cherche pas. Tu préfères vivre ici, seul avec ton ours? Je préfère la vengeance. À l'encontre de ceux qui ont pendu ma femme et l'ont laissée au corbeau. Qui est cet homme? Un seigneur de Mercy, dont le nom ne souillera pas mes lèvres. Il a beaucoup d'hommes. Une armée, peut-être. Mais cela ne m'arrêtera pas. Alors laisse-moi t'aider. Si tu tiens vraiment à venger ta femme, tu ne dois pas mourir au combat. Je vais y réfléchir. Niall, pars avec mon ours. Remplis-lui le ventre. Et si Niall a confiance en toi, qui sait? Nous ferons peut-être comme tu le proposes. Il est bien calme pour une bête aussi sauvage. Vraiment. Dis-moi, comment joue une ours telle que toi? Ce que tu veux, c'est ça? Eh bien, montre-moi alors. Un bol pour la mixture des berserkers. Ils sont l'urine et la jusquiame noire.
les Skalds, Bjorn t'a emmené au combat quand tu étais toute petite. Et il t'a élevé comme un enfant. Ce sont tes fleurs préférées? Ça ne se mange pas, Niall. Ça me rappelle les étés de Norvège. Il y avait des champs comme celui-ci près de la halle de Hemming. Je comprends pourquoi Bjorn aime t'avoir auprès de lui. Ah, le lac! Tu as envie de poisson? Je peux t'aider. Tu veux du poisson, Niall? Allez, tiens. C'est bon, le poisson, hein? Mange tout ce que tu veux, ma grande. Démon! Et son maître! Les hommes te cherchaient. Bjorn est peut-être en danger lui aussi. Tu sais te battre, tunique de corbeau. Ces hommes n'étaient pas venus pour l'honneur de tuer un berserker légendaire. Non. Il servait ce seigneur de Mercy. Mon ennemi de sang. Le meurtrier de ma femme. Comment est-elle morte? La renommée à ses revers, à Ivor des Grands Corbeaux. En Norvège, de nombreux jeunes Thain ont voulu me tuer pour la gloire. Ils l'ont payé de leur vie. J'en ai eu assez de tuer. Alfild et moi sommes venus ici pour commencer une nouvelle vie. Paisible. Mais ta renommée t'a précédé. Ce seigneur de Mercy a entendu parler de tes prouesses et a voulu ton sang pour gagner en prestige. Tu as bien deviné. Mais il voulait d'abord que je boive la mixture des berserkers. Lorsque j'ai refusé, il a exigé. Il a imploré et offert de l'or. Puis il l'a pendu. Alfild. Ta querelle de sang est juste. Mais il faut que tu la règles seul. Non, tu as bien parlé. Je ne veux pas mourir en combattant.
Je veux mourir en sachant que ma femme est vengée. Je veux tuer cet homme. Aide-moi. Dis-moi ce qu'il te faut. De la Jusquiame noire. C'est le dernier fragment de magie dont j'ai besoin pour ma mixture. Tu l'auras. Et quand ce sera terminé, je te fais confiance pour offrir ta hache au clan du Grand Corbeau. Apporte-moi la Jusquiame sous l'arbre aux pendaisons. Au sud de Beodor Richworth. La Jusquiame pousse près des cimetières. Et les Saxons installent les leurs près des églises. La Jusquiame noire pousse dans les cimetières. L'Angleterre chrétienne n'en manque pas. Je me sens bien. La Jusquiame noire a une odeur particulière. Comme celle-ci. Il doit y en avoir près d'ici. J'ai assez de Jusquiame noire. Ce qu'elle sent mauvais. Je dois aller retrouver Bjorn. Tiens, Bjorn, comme promis. Ta Jusquiame noire. Bien. Elle a le pouvoir qu'on recherche pour ce rite. C'est presque prêt. À en croire les Skalds, c'est à un arbre tel que celui-là qu'Odin s'est pendu. Il a survécu, alors que la plupart meurent. Yggdrasil. L'arbre monde. Potence d'Odin. L'endroit où la vie et la mort ne font qu'un. Viens avec moi, Grand Corbeau. Le Seydr attend. La mixture de Berserker est forte. Elle peut t'ouvrir les yeux au domaine des esprits. Elle peut aussi te transformer en bête fauve. Quoi qu'il arrive, affronte-le sans peur. Chante ton combat, toi la peau d'ours, en pelure de loup, le sang dans la coupe. Je combats pour la gloire, mordeur de bouclier, briseur de murs, né dans le tumulte. Chante ton combat, toi la peau d'ours, en pelure de loup, le sang dans la coupe. Je combats pour la gloire, mordeur de bouclier, briseur de murs, né dans le tumulte.
J'ai souvent côtoyé la mort. Mais là, c'était différent. J'ai l'impression qu'un Yotun m'a frappé à la tête. C'est impressionnant, non? La mixture de Berserker n'est pas au goût de mes entrailles. Mais tu es toujours en vie. Sens-tu la puissance du sang de l'ours courir dans tes veines? Oui, mais toi, tu étais un ours. Et la puissance de l'ours est toujours en moi. Je suis prêt. Où va-t-on? Les Merciens qui ont tué ma femme se terrent à Beodoricworth. Nous allons tous les tuer. Avec moi! Niall goûtera au sang des Merciens. Montre-moi ce que tu sais faire, Berserker! Oh diable! Ça va finir en ragoût! Si on me voit, cela se passera mal. Tu vas tomber! Allez, ensemble! Sur moi! Dieu te maudisse! Frère, mort et gloire! On y est pas. Ton heure est venue, père! Oh Dieu, protège mutuellement! Le Christ est à nos côtés. Écartez-vous, on va y arriver. Suivez-moi.
c'est ton doigt. Bjorn! Ton ennemi est mort. Tu as ta vengeance. Oui. Mais je crains d'avoir une dernière chose à te demander. Si tu es d'accord. Je t'écoute. Niall est fatiguée. Je vais prendre soin d'elle sous l'arbre où tout a commencé. S'il te plaît, apporte-nous ses fleurs préférées. Elles ressemblent à... Je les connais. Je vais en cueillir et je vous retrouve sous l'arbre aux pendaisons. Sois forte, ma petite. Papa Bjorn est là. J'ai vu les fleurs préférées de Niall derrière l'arbre aux pendaisons. Que vois-tu, ma vieille amie? La tombe de son épouse. Je comprends pourquoi il vient souvent près de cet arbre. Voilà des fleurs pour Niall. Maintenant, retrouvez Bjorn sous l'arbre aux pendaisons. Je l'ai amené ici, où tout a commencé et où tout s'achève. Je comprends. Ils ont pendu ma femme à cet arbre et l'ont enterrée entre ses racines. Un triste sort qu'elle ne méritait pas. Nous avons recueilli Niall, elle et moi. Elle était toute petite. Nous n'avions pas d'enfants. Aujourd'hui, toutes les deux sont mortes. Il ne reste que moi. Cher Niall, tu as toujours été à mes côtés pendant les plus belles années de ma vie. Pourquoi faut-il que cela finisse ainsi? Nous cherchons la renommée, la gloire et à faire le bien. Mais nous avons nos limites. Oui. Et même les dieux mourront. Ce sont les Nornir qui tissent le destin, et rien ne peut en altérer la trame. Nous ne sommes que des fils. Et qui peut voir le motif qu'elles tissent? Tu m'as demandé si j'accepterais de me joindre à ton clan. J'y suis prêt. Bien. Il y a une place pour toi à bord de mon navire, et au sein de mon clan. Je chanterai les hauts faits d'Alfild et de Niall pendant nos voyages.
et je scanderai leur nom au combat. Lorsque tu seras prêt, suis le fleuve Néné jusqu'à ma colonie. Nous t'accueillerons comme un frère. Je serai le berserker du clan du Grand Corbeau.